Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nga agnagan iti Alex atubo ti probinsya ti Cagayan. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, Alexa ti pudno anagan ko, ngam Alex kunam kumalatan kanyak, ta iso talagan ti nakairwamak nga awag da kanyak, sipud kaubing ko. Wan manang, pudno anagan ko ti insurat ko ditoy, ngam sinukatak tinagan dagiti karaman iti pakasaritaak, akayat ko nga ibinglay kada kayo amin. Jak ibain nga isalaysay dayti apakasarita akmanang, tapara kanyak, may sa daytoy na inspirasyon, ano lakit di tanalukay a maaklon ti kaadwan, ti banag akayat ko nga ipasagapsep, talagamet a maapresyar da. Dua kami laang nga agkabsat ka ni ading ko manang, ngam ilingad talaangan itinagan at Tricia. Agpada kami a babae, ngam adayo ti agwat ti edad mi. Agtawan akon iti 10, idi na ipasngay ni ading ko, nga isumot ti kayat ko a pangirugyan, iti salaysay ko. Sa dinot ti ayan ko. Rodel, anak, agyaman na kiti Diyos ta nakariingkan. Ayan ko
Nanang. Adda ka dito'y ospital, anak ko. Malagip ko na aksidente kami, Nanang. Napadungparan kami, itinawanan kontrol la truck. Kabayatan ti panagawid mi nga kakatrabahuan. Pudno da ita, anak ko. Dagiti katrabahuak, Nanang. Kumusta da? Rodel, anak. Si kalaang tinakalasat. Anya? Diyos ko. Kasi pa'y dagiti kakadwak. Kasanulangan ti pamilyada. Kasi da pa'y... Nanang... Apay, Rodel, anak. Apay, ajak marik na ti kanigida sa akak. Rodel. Nanang, anya tinapasamak. Apay kastoy. Apay ajak marik na ti kanigida sa akak. Anak ko, agkalma ka. Pangasim, tadi ka makmaklaat. Apay, Nanang, ibagayo ko anya tinapasamak. Awanan ti kanigid asakam. Naputadan. Anya? Iso tinapakaruan kan ka, anak ko. Naikagumaan da ka na ispalda giti doktor. Ngam kapilitan na apinutan dati kanigid asakam. Kaputa iso tinapakaruan. Iti pan naka-aksidentem, anak ko. Di ka nagsangit. Gusto na. Daisy! Alex! Apok! Ha? Ada ni Lola? Ada kami dito'y ka ni ading ko, Lola. Gusto na, ading. Saan ka nagsangit? Ada ni Lola. Saan ka nagsangit, Gusto. Apa yan, Alexa? Apa yung asangit na ka, Adem? Jak naruda mo, Lola. Jak mapasar ng nagsangit. Ayan ngamin ni Nanang yu, aya. Daisy! Daisy! Awanan ni Nanang, Lola. Ha? Anya ti kayak mo asawan nga awanan ni Nanang yu? Inala namat dagiti kawas na santo pimanaw. Anya? Apay pimanaw? Apay nga imot na dagiti kawas na? Sa dino tinapanan na. Rodel, anak, rumwar ka itan. Naurnos kunti amin ababayadan dito ospital. Apay, ada kayo latanti nang asikaso kanyak dito ospital, Nanang. Apay, adi pulos imimay ni Daisy. Ha? Sa bagay, maawatak matkit di. Tawan mga sikaso iti kalpas ngayon anak mi. Ha? Wan, Rodel, anak. Makumikum di asawam. Tadi nakat nga rod mapanawan di anak yo. Anyamat namin ang tinapasamak, Nanang. Nairanapay matakay paspas nga iti anak mi ni Daisy. Kalpasan na, kastoy pa yung tinagbanagak. Naputa din ti kanigida sakak.
Kasano pa yun ti pamilyak? Rodel anak, ada kaasi ti Diyos. Di mo ko maayayan ti bagim, gapoy tinapasamakan ka. Di ka mapukawan itinamnama, anak ko. Nanang? Ala, tamang yabak iti mang tulong kada tamang iduron iti dipilid at tugaw mo arumwar. Agawid tan, anak ko. Di baga kanyang awanin ni Daisy nga sawak na lang. Apay! Rodel anak, pag-aasim. Di ka kumamot agong. Sino ko matisa na makaungat iti kasto na pasamak? Nagpupunipunan ako ni ti kinamahalas. Na-aksidente ak lang arudan kat naputad ti may sasakak. Kalpasan na, mawa ka pinanawan na gaya mong ti asawak. Apay ngayon lima yung kanyak tayo talalang. Apay! Apay, Rodel. Iti panagkunam, makatulong ka no imbagak tipod no idiadda ka pailaang iti ospital. Ha? Ibagaman kanya kita, Rodel. No naamuamon ti kaawan ni Daisy, idiadda ka pailaang iti ospital. Inka gumaam nga ta tinagpapig sa adagos, kalpasan tinapasamakan ka. Ibagaman kanyak. Diyos ko, apa yan napasama kanyak ti kastoy. Kasano ba ito ang anak ko ita? Kasano biyagak ina? Kalpasan na ito yan napasama kanyak. Itilikotan ni kastoy ang kasasaan ko ita. Rodel, anak ko, panubok lang na ito'y. Di ka ko mamapukawan itinamnama. Adaak dito'y nga inam. Da kami kadagiti kakabagyan tayo. Saan nakabaybayan, anak ko? Isa pang nga asim ko ma, tadi ka pa idagal iti kastoy na pasamak. Agbalin ka kumaan at igker, anak ko. Naimatangak na ijay apagteng manang Emmy. Tadaak laang idi iti siled amang banbantay ka ni ading ko at Tricia. Sa nga pulo la idi titawan ko, kat uray no ibagbagada nga ubingak paylaeng, maawata kon dagiti mapaspasamak. Nalaus ti asik idi para kan ni tatang. Tamalaksid anaputodan ti kanigid asaka na, pinanawan na kami pay ni nanang iti dimi ammo arason. Itikas jay nga edad ko, napadasak ti mabuli, taado ti mangibagbaga, nga iso kano apimanaw ti inak, tamaysan nga inutil ti amak. Ngam nakitak no kasano nga inandingay ni Lola, kandag iti kabagyan mi ni tatang ko. Kat nakitak met no kasano alimaban ti amak, tapno maisakad na kami nga agkabsat, iti laksid tinagbalinan akasasaad na, gapo iti pan nakaaksidente na. May sa adakkel a nakatulong ken kuana, ti panangilemeng na iti amin apakalaglagi panti inak iti pagtaengan mi, tapno mamin pinsan kanon a makalipat. Agingga a nagtengko ti edad ko asa nga pulo ket siyam, ket addaak idin iti may katlo atukad ti kolehyo.
Madama idi nga agad adalak iti vocational. Siya ading, apay anak ka rin kapailaang. Jack makatulog manang. Apay ngamin ay ading ko, anyat pampanunutem. Ni tatang. Ha? Apay ni tatang? Jack mutamo manang Alex, basta malagip ko ni tatang. Si kaket dimat, tinasayaat, ingka maturugan ading. Awan ka di pay ni tatang? Awan pay. Amang ano dapay in ringpas na iti trabaho na. Siyaklatan ti manguray kan ko ana. Ingka maturugan ading ko, tamasapa pa iti klasem inton bigat. Kayo laang tatang, alas Jason iti rabi In overtime mi nga minabinuhusan ti islab ni Tata Simeon. Natibtib ka nga min di pa nakaaramid na nang mamimpinsan ti buhos. Nalas no mabingay. Obligado ka kadi at talaga ang maki-overtime? No kasta... Alex, anak, alangan mo tadyak tumulong. Kat idi nakisarita ka ni Tata Simeon na makipordiya kiti aramid a pasdak na. Di na kumakayat nga laeng ta amangan ka no pasalsaliak laeng. Tatang? Nga mamamanak, maragsa ka na kiti imbaga ni Tata Simeon itay. Ha? Anya timbaga na tatang? Siyak ka no ti makagapo no ape naglagan ka nagdaras ti trabaho itay. Agpaiso tatang? Uy, anak ko. Ulti mo dagiti kakadwak nga agbubuhos itay. Napalalo ti panagyaman da, tanaki overtime makano kadakwada. Tatang? Kung nangamin ni Tata Simeon iti alas 5 apa nagre-retira, nga oray umuna akong agawid, masapul ang mabuhusan si islabda. Pa-overtime na kanun kadagiti kakadwak. Ang amin pilit ko at tumulong ak. Imbagak pa'y kankwa na nga oray di na konsweldoan ito overtime ko no masayangan iti ibayad na kanyak. Basta di naklapda na tumulong tapno nabibit ti trabaho. Kat? Ay na anak, baliktad tinapasamak. Taytay nalpas kami na nagbuhos. Pinagpila na kami ni Tata Simeon. Mangted ka no iti bonus na naayatan iti nagbalin a resulta ti trabaho may. Katamom. Siyak, dinobli na tinted na kanyak anak. Si kalaang tatang? Uy, siyak laeng. Ala, naimbagta sana nagreklamo dagiti kakadwam. Sakbay nga inted na ti para kanyak anak ko. Kinasarita ng dagiti kakadwak. Dinamag na kadakwada. No ayos la ka no at doble ti ited na kanyak. Tamalaksi da pinaragsak ko ida kabayatan ti panagbuhos mi babaw ni ti panagis-istoryak iti makapailag. Napaspas pa iti panagtrabaho mi. Tasyak ka no ti nagbalin nga inspirasyon da. Iti nga minlaksi ti kastoy akasasaad ko. Anak kamulita bayat at tumultulong agkiwar iti siminto. Kasla sa anak ka no ang mabambannog. Nga iso ka no mo't tinariknada. Iso aday jay. Nadaras na iring pasmi tinagbuhos. Saan ka no akas ididamo a pinabuhusan na, edi sa anak pa makitrab-trabaho. Anadanon day ti parbangon a nagbuhos, edinto ta nalawlawa nga amang ti binuhusan mi itay. Ay, isungad to anak ko. Sikan ti mangidulin iti tangdan ko, ta si kamot ti makakaamoy ti budget tayo. Dakil at tulong day takada tayo, anak. Anya day taapok. Nagluto ak iti lauya. Tako na ngamin ni tatang akas la ka no makasidsida, lola. Iso anang yagak matan iti para kada kayo. Ay na, agiamanak, Alex apok.
Kat, kumusta ngay ni tatang yaw? Makainanamot siguro ita, tanalpasan ti pasdag ni Kaka Simeon anak ipurdiyaan na. Ay na Lola, saan akayat ni tatang ti aginana? Sayang ka no ti matgadan na no mabakante iti trabaho. Anya ti kayat mo asawan? Napanakira o pijilaod, ijayan da Lola ibiyang. Anya? Day tatyag pay so Lola, kunak nga aginanapay laang di namot kayat. Ay, oo na yan ni Rodel. Ang mga numaabuso mo ti salon at nagapo iti aramidan na. Sang kaibagak mo't day takan kwa na, Lola. Ngam di na kayat ti dumngeg. Masapul ka nung agtrabaho para kada kami kanyading ko. Ha? Oh, apay na imayan kayo, Lola. Ada ka didakas nga imbagak? Nay, awan apok. Awan. Ada lang amin nalagip ko. Nalama pitlaang tayalison ko to'y impadigom. Tapno mayawid mo matlaang to'y manlukong. Aday Tricia, naibalkot kan ti regalo takan ni tatang iti kasangay na. Sigurado maragsakan ni tatang manang. Lakit di aading ko. Ngam kayat nang ti regalo ta? Apay kumamot saan ngay? Saan ang napili ni tatang? Kan may sa, basta si Pupuso maitad kan kwa na, sigurado ang magustuhan na. Sa bagay. Kan ipatpatag na ta ni tatang. Sigurado nga rod ang maragsakan iti sagot takan kwa na iti kasangay na. Manang? Apay ading ko? Ayan ni nanang ta. Ha? Apay nga awan picture na. Jack pay nga min nakita. Tricia, ading, pasensya ka no, Jack masungbatan day ta sa ludsod mo, ha? Tinasayaat, tulungan naklangan ang mga isagana iti sorpresa takan ni tatang iti kasangay na. Umaykan, ading ko. Talaga adyak amo no anya ti isungbat ko iti kabsat ko. Idi kalaat a dinamag na kanyak no sa dino ti ayan ti inami manang Emmy. Ti umuna arason, jakmot amo at talaga no sa dinon ti ayan ni nanang. Ngam ti may kadwa arason ti medyo nagamkak. Amangan ngamin no sa ludsuden kanyak ni ading ko no apay adinan na amam mo ti inami. Naimbaglaangan manang tanayaw awan ko ti atensyon ti kabsat ko. Kat naipamaysami adwa ti atensyon mi, iti panagsagana mi para iti kasangay idi ni tatang. May kapat apulo a panagkasangay idi ni tatang. Kat makuna a nakalipatan a talaga ti amak, iti napait a napasamak, tanakaragragsak idi nagkasangay. Ngamno daduma, talaga a naangaw ti gasat, tano adaragsak, at damat liday. Pimusay ngamin idi ni Lola. Adalo man ti rabi, di kay kadipay maturog. Jack pa tuglap anak. Tatang. Kan maysa. Malaglagip ko na di Lola. Amin tayo, kasta ti mariklik na tayo, tatang. Anak? Tatang, pangaasiyo. Di kay kumagsangit.
Ang mga noon niya ti mapasama kada kayo. Diyak ngamin malapdan ti bagik. Alex, anak. Kasla diyak maaklod nga awanan ni Lola yo. Tatang. Ni Lola yo tinang pakirad iti pakinakam ko. Kadagi di panawon ang mapukpukawan na kiti namlama. Iso tinangandingay kanyak. Kanangimulay di panunot kong adda kayo pa'y nga anak ko arason. No apay ang masapol nga agbiagak. No apay ang masapol nga agkagatak. Itilikudan ti kasasahad ko. Tatang, di kay ko man agsangit. Pasensya ka na anak ko. Diyak lang amin malapdan ti bagik. Masapol ang may pagsakda ito. Tapno di kat agumok iti barokong ko. Iso baybayan lang kumamang ipagsay ti marikirik na kita. Baybayan lang, anak. Alas 5 iti parbangon. Nasken abumangon akong tagluto akong iti armusar. Ni, hagure ka. Kaslad da tao iti kusina. Inak man kitaan. Asinong... ha? Tatang? Ne, nakaring kamot gaya man anak. Apag iso, nakaluto ako ni Tiin na po eh. Mangiprito aklangan iti itlog kantoyo para iti armusar tayo. Apay ada kayong mutan ti agas asikaso dito'y tatang. Anya ko mga itidakas na anak ko. Masapo lang may lutuan kayong agkabsat iti pagarmusaryo. Sakbay ng inak makipurdiya. Ha? Kunak manunalpasan ti patrabaho ni... Anak, numalpas ti patrabaho. Nasken nga agsapol iti sabali apakitrabahuan. Tapno tuloy-tuloy ti panggadan. Nang runa katagpada kayo ko ni ading mo at Tricia nga gadadal. Ngam tatang, agina nakakumamot iti uray sumagmamanulaang nga aldaw sakay makipurdiya manan. Ay sus Alex, anak. Sana mabalin nga agsadot-sadotak, anak ko. Ni tatang, ti kunak, agina na kayo met. Awan mo ti imbagak asadot kayo. Anak, mamimpinsan ton ti panaginanak. Inton nakairing pas kayon kiniading mo iti adalyo. Ngam kabayatan nga gadadal kayo palaeng. Masapol a doblyag. Wano triple pa'y kitdi at ipanaggagat ko. Tapno masigurado ka saan kayo ang makamtod nga agkabsat iti amin na pagkasapulan niyo. Wan nga rod ading ko. Apaman ang makaturpo sa kiti koleyo, kalpasan ti do atawan, si kanto mati graduar iti elementarya. Ag high school lakton, manang. Nagdaras ti panawanan niya ading. Wan manang, ngam nadlaw mo ka di? Ti anya, Tricia. Kompleto di kasapulan ta. Talaga ta saan mo tapulos nga agsarsardeng ni tatang agtrab-trabaho, nga uray no kas di aputod ti kanigid asaka na. Wan nga rod manang, naggagat ni tatang. Naku namon ading ko, iso asan arumbang amapa ay kadata ni tatang. Masapon nga agbaligi tay ti panagadal ta isagot ta kankwana ti baligi ta.
Ato iti diplomak. Isagot ko kada kayo. Alex, anak. Apay nga agsangit kayo manangay. Diyak lang malapdan ti bagik anak. Nagagraduar ka ni ti koleyo. Kasla ka ano lang, daydi. Mabalin ka di tatang. Huston, saan kayo nagsangit? Rumbang ko mga agragsak kayo, tanakaturpusakon. Saan ka takasta analiday kayo? Saan nakanaliday, anak? Luwan niya ragsak na gito eh. Tayo tilaksit ti amin nagdalanan tayo. Antoy ka ita. Nakaturpos ka ni ti koleyo. Di adal ka, anak. Kat sika ti makagapo amin daytoy tatang. No saan agapukan ka? Jak matmatunoy daytoy abaligi. Iso nga isagot ko kan ka ti baligi tatang. Kan uray ni ading ko. Sikan tumutla ang ti pangisagutan na iti baligi na. Ngamin, naidumduma ka. Para kada kaming agkabsat. Sika ti the best nga ama dito'y lubong. Ipatpatag na kaunay-unay, tatang. Kagiddan ti panagturpos ko iti kolehyo, ti panagarubos matilwan ni tatang manang Emmy. Mamati akmat ket di iti kunana alwan ni ragsak dayjay. Tapod numot akasla kaano la idi nakapasar ti amak, iti kasla di na mabailan a panubok, ngem kinabailan na. Ado ti makitkitak a nagaget ken responsable nga ama. Ngem talaga apara kada kami iti kabsat ko, ti amami ti the best nga ama dito'y lubong. Ta iti laksid dagiti napasamak ken nagbanagan ti pisikal a bagina. Di mi pulos na rik na anarigat laeng ti adda a panagbiag mi. Talaga nga impakita na kada kami asaan alaped ti anyaman a pakapilawan wenno anyaman a panubok tapno maisakad ti pamilya iti laksid ti kinarigat ti panagbiag. Nadagsen man iti riknak, ngam talaga nga awanan ti damag mi maipapan iti inak. Ngam uray no kasjay ti inaramid na, ken uray siguro no kasano ti sakit tinakam ti amak ken kuana, di na pulos di nadael iti imatang ti kabsat ko ti inami. Basta ti inaramid na laeng, di na pulos di nakdakamat ken ni ading ko ti maipapan ken ni nanang. Itamanang addan natalgad at trabaho, kat ni matading ko, addan iti kolehyo. No damagan nyo ti amak, nasalun at pailaeng, kat agtultuloy latta amangged, nga uray imbagak asyakon ti makaammo iti panagadal ti kabsat ko. Jak matlatdan laplapdan, taamkak nga amangan no anya ti mapasamak ken kuana, no kala at amapukaw ti sigod abadi routine na. Basta amok anasalunat, okay matan kanyak, kat naragsaka kon para iti amak. Daytoy ti pakasaritaak manang Emmy. To'y pagayam mo, Alex. Alex, pagayam ko, napintas man ti impatulod mo a pakasaritaam. Makapaladingit ididamo gapo iti trahedya ken panubok a napasaran nyo. Ngampasigan nga inspirasyon ti impaay na kadagiti maudi apasat na. Iso a pinili mimet nga ipatangatang ita akaaldawan dagiti ama. Daytoy padas mo,
tamayan natop unay iti masel celebraran nga okasyon. Para kadagiti amin nga ama, adumdumngag iti Ferds Caballero YouTube channel. Happy Father's Day kada kayo. Alakastan, pagayam ko, kaya tagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan a Jen, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin apada-pada. Ilingad naklangan itinagan a Jen Manang, gam dispensaram no jakon inlanad ti address ko. Kanayon kami nga agdangag kan ni Lolak iti YouTube channel yo. Kat malinglingay unay ni Lolak no mangmangagan na, dagiti agduduma apakasaritaan ti biag, dagiti agdangdangag. Ni Lolak tinanginggan nyo kanyak, tapno ipatulod ko ti padas mi, barang makaibati iti adal kadagiti agdangdangag. Kat sapay ko tamapilimat ama idrama manang. Dua kami nga agkabsat kani ading ko aram. Ulila kamin iti ina, gaputapim musay ti inami iti aksidente. Dalola kani papanglaangan ti kadkadwami manang. Makunak a medyo na alwan mat ti panagbiag mi, gaputan na nga to ti posisyon ti amak iti kumpanya a pagtrab-trabahuan na. Adda kami pailang iti high school iti kabsat ko, idi mapasamak ti padas mi manang. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Lola, awan ka di pa'y ni Papang? Ay, awan pa'y nga rod apok. Ang mga nood apay lang iti opisina na. Di tayo pa'y makagiddanan ng mga ni Papang, Lola. Kanayon abisi iti trabaho na. Amumat, anang ato ti saad ti amam iti kumpanya pagtrab-trabahuan na. Kat no adarum so aparikot, masapul asulbaran na adagos. Ay, anyamat tan. Awan lang arudan day di mamang. Kanayon pa'y nga awan ni Papang. Kasla kami matan ulila adamang kanimanang ko. Naimbaglangan tada kayo diti balay, Lola. Di kaagsao iti kasta apok. Rumbang amaawatan nyo ni Papangyo. Taisulaangan ti mangisaksakad iti pagbiag tayo. Kad ti kasapulan nyo iti pagadalan. Ngamrumbang ko mga amunamot nga i-manage ti oras na, Lola. Tapno damot para kada tayo. Bayam apok, taibagak to day taken ni Papang mo. Ala, kaayabanan di kabsat mo tamangan tayon. Sigurado amarabyan manan nga agawid ni Papang mo. O sige, Lola, tapno makapangan tayon. Mabisinak mo tan. Awan ka diti madmadlaw mo kon ni Papang? Ha? Anya day taading ko? Apay, di mo madmadlaw ka na yun ang marabyan nga agawid ni Papang? Amok day ta. Ngamti amok, agov overtime iti opisina na. Nga ta? Apay, kanayon lang ag-overtime man? Sa bagay, kasla adamadmadlaw ko ading ko. Nagismarte ita ni Papang. Kasla teenager no mapan mga opisina. Kastay ko namon, kanayin amala daw nga agawid. Manang, ang mga nadamutin girlfriend ni Papang. Dayta tijak masungbatan ading ko. Sa bagay, saan tamot aparparitan ni Papang? Tay nasaya at kumamot a babae ti makarelasyon na
Di kaslay ti day di mamang anasingpat kan manang ipatag. Kang runaan na, amo na tayong asikaswan. Sapay ko maading ko. Ngam na mabalin, oray saan ko man amas asawa pa'y ni Papang. Ni Papang lang ti makadesisyon iti day tamanang. Saan tamay iti pagragsakan na? Wen matkit di. Ngam kastay nakunakon. Tay ko mamang taripato kan kwa na ti masarakan na. No bilang ta mga asawa manan. Narabian ka manan, Enrico. Sa dino ka di tinaggapuam. Nagkasangit yung may isang empleyado di opisina, nanang. Kat nagselebrar kami ijay. Kasta ka di. Wan, nanang. Itaman pa damagan nyo tinaggapuak. Wan takanayon nga agdamag dagiti anak mo no apay akanayon ka kano amarabian. Papapanam kadagiti kalabas nga aldaw. Kwa, nanang. Agop overtime maki di opisina. Amok nga da sa bali ang mapaspasamak, Enrico. Or-orayan ka lang agpud no kanyak. Diyak namin amuti sungbat ko tunggal agsaludsod dagiti anak mo. Kinapod na, nanang. Kanayon na ki di apartment ni Sandra. Sandra? Sino da ita babay? Anya ti pa kainaigam kan kwa na. Kaopisina akmat lang, nanang. Kaayanayat ko. Anya? Adan kasukat na di asawam? Kasanon nagiti anak mo? Agururayak lang iti napinda sa gundaway. Tapnoy podno kadakwa dati amin, nanang. Sigurado ka kadi, amaklon dati ipudnom kadakwada. Sapay la ko, mananang. Nabayag mo na panahon na pimusay dedi inada. Maawatan damot siguro ka sa pulak mo ti katakunay-nay ko iti biyag. Ala, sapay ko mga rod takas tang agpaiso. Ngam kasaya atahan nga agpudnukan kadakwada. Ngam ti maamuan da pa iti sabali at tao ti may papaniti da itabanag. Nasaksakit ti kastang aklunan da. Wan, nanang, di ka agtanag. Talagang aramidak da ita. Apay ngayon nawis na kami ang mga diti restaurant, Papang. Wan ngagpaiso, Papang. Awan mo ti amok nga okasyon Awan ngagpaiso, anak ko. Ngam kaya't kayo ang makabanding. Nabayagan day din na udi arimwarta yung aga-ama. Pasensya kayon, takanayon na busy ti amayo, anak ko. Wan ngagpaiso, Papang. Mas daw kami kani ading ko. Kanayon ka amaladaw nga agawid. Kanayon ka no nga ibagam ka ni Lola, anangan ka no kasya sumangpet ka. Isoburbur tsa kada kami day takanyading ko. Kinapod no na, Jen, anak. Day tati makagapo, no apay nga inawis kayo arumwar. Adanas ka na maamuan nyo, anak ko. Ha? Ha? Anya day ta, Papang? Wan ngagpaiso. Anya tipod nuyo, Papang? Jen, Ram, anak ko. Amoy mo't anabayagan na pimusay dedi mamangyo. Patpatgan kayo unay nga anak ko. Kastamot dedi mamangyo. Nga mamoy mo't anarigatag may maysa. Kasapulak mo ti katakunay na iko'y tibiyag. Tapno dakadwak amang padakkel kada kayo. Anya ti kaya tiyasawan, Papang? Kaya't kung ay pudno kada kayo, nga dan kayan ayat ko. Ha? Iso ni Sandra. Ha? Kaopisina akmat lang ngam balasang pay. Oh. No kasta,
Mga sawa ka manan, papang? Saan mi pa yan napagsaritaan day taabanag, Ram? Kaya't ko lang nga ipakaamo kada kayo kan ni manang mo, di may papan kada kami kan ni Sandra. Awan maramidan minukas tati kayat yu, papang. Ngamsapay ko ma, takaslamot la iti day di mamang ti agbalin ang may kadwa nga inami. Masigurado ka magustuhan nyo mat ni Sandra, anak ko. Iso di kay agdanag, tayam amok kada kayo ni Sandra, akayan ayat ko. Naklaat kami kani ading ko, iti impudno kada kami ni Papang nga addan ka relasyon na manang Emmy. Di minamnamaan ang mapanunot pa'y ni Papang ti mga sawa manen, gaputad damoten edad na. Nabayag matket din nga adda mapalpaliiw mi, ngam inuray mila ang ti kumpirmasyon nga aggapukan kuana. Inya maamu na nga rod kada kami ni Tita Sandra. Bakit abalasang akaopisinaan matlaang ni Papang. Nasaya at matkada kami ni Tita Sandra. Ngam manipod idinayam amo kada kami ni Papang, masansan maten nga iti pagnanaadan na ti pagawawidan ni Papang. Da kami kani ading ko tinagtalinaed iti poder ni Lola Marta. Payan aliday ka manen, apok. Itay payadi mo gargarawon day tamakan iti sangwanam. Malidayanak namin iti mapaspasamak, Lola. Manipod na yamam mo kada kami ni Papang ni Tita Sandra. Masansan mo't nga ijing agaw-awid ni Papang. Kurang labag katon na amin ang dagiti gamit na diti balay. Namnamaan tayo nakasta ti mapasamak, apok. Ay ayatan ni Papang mo ni Titam Sandra. Iso di kay mas daaw no may sangal daw. Kat ibaga ni Papang yung agkalaysadan ka ni Sandra. Saan nga tan amabawing tirik na ni Papang, Lola? Day tatidyak mo asong batan, apok. Kas mapaliw tayo mo't talaga akayat ni Papang yu day jay ababae. Kas lang amin napatpatagan ka ni Papang ni Tita Sandra. Ngamda kami ka ni ading ko. Ay, saan ba't siguro, apok? Iso na lang tadi tayo mo't maitod ti pagragsakan ti amayo. Iso ano anya ti desisyon na, awan maaramidan tayo. Naimpaglaangan, tada kayo pa itidan nami, Lola. Naawan kayo, di pa'y kat nakakaasi kamin ka ni ading ko. Di kay agdanag, apok. Adaak akanayon itidan na yung agkabsat. Saan kayo abaybayan? Manang, manmanon nga agawid dito balay ni Papang. Kay kaya't nandag na didayan ni Tita Sandra. Awan maaramidan ta ading ko. Urayon taan no kaano nga agawid dito balay ni Papang. Umay laang no mangita dito abasto tayo kada Lola. Kano may mangta dito allowance ta. Kung pagbayad tayo pagadalan. Iso asi ka ading ko. Maruam kan nga awan dito ni Papang. San abalit at damot ni Lola kad kadwata dito'y balay, kan mga asikaso kadata. Huwag nga ron, Manang. Naimbaglangan ta dapay ni Lola iti dun nata.
Napasamuan mi ko ni tita yo Sandra, ngagkalaysa kami ni ti Huwes iti kabita na panawen. Kasta ka di, Papang? Wan dyan, anak. Kaya't ngamin ni Sandra nga agbalin kami aligal nga agasawa. Ha? No kasta, agnagmutan dito ni tita Sandra, Papang. Apaman na malpas ti kalay sayo? Wan ngagpaiso, Papang. Adanton mainayon akadwa tayo ditoy. Kan kanayon da kanton ang makadan na ni ading ko. Saan pa'y siguro nga ita anak ko? Agnaid kami pa'y lang ita ayan ni Sandra. Ngam di ka agdanag. Tagsapsapol kami kan ni tita Sandrayo iti mabalin nagatangan na palay. Diyay dakdakkel kan umanay tayo amin. Ha? Agpaiso, Papang? Wan anak, isong aganos kayo pa'y lang itidan na ni Lola yo. Nagragsak ni Papang iti kalaysada ka ni tita Sandra, Lola. Wen nga rod apok. Kat sapay lakuma, tanasaya at ti panagdanada kas agasawa. Talaga saan ngay manugot ni tita Sandra? Adito'y dabalay nga agnaad ka ni Papang? Bayan yun apok. Amang ano, mabain ba't nga umayag na ditoy? Sa bagay, kunamat ni Papang, nga apaman ang makagatang da iti balay, agdadan nata yung tumatlaang kano. Hinasaya at garud no kasta apok. Urayan tayo aday takan nito. Saan abale, tanasaya at laptamot ti kasasaad tayo dito'y balay. Wan nga rod, Lola. Katagyaman kami. Tadda kayo latamang tartarabay kada kami kani ading ko. Na nagkalay sa dapapang ken tita Sandra, ninamnama mi nga agnaed dameten iti balay mi manang Emmy. Tapno makapagdadan na kami kas may sa pamilya. Ngem tininamnama mi ken ni ading ko aram saan ang napasamak. Nagtalinaed kami nga rod iti poder ni Lola Marta. Naglabas pa iti aldaw, aging gaan nakagatang ni Papang iti bukod da balay. Ngam saan min aginandat ka ni ading ko ti mapan makikabbalay kadakwada, gaputa saan mi ang mapanawan ni Lola iti balay mi. Nadamag mi pay ang manipod nagbalindan nga agasawa, adun tinaipundarda asanikwa. Agingga iti naggraduarak meten iti kolehyo manang, kat naadaanak meten iti natalgad at trabaho. Tinulungak ti amak amang paadal iti kabsat ko, banag anang ipairagsak kenkwana. Agingga nga adadimteng apasamak, asaan mi apulos aninamnama.
Imbag ta si mangpet kan apok, kaawawag ni Sandra. Intaray da kanu ni papang mo iji ospital. Anya? Apay lola, anya tinapasamak? Kala at kanu anatumba idi madamati meeting da. Napanan di adim iji ospital. Imbagak asumangpet kapailaang itaan naggapo iti seminar. Sige lola, mapanak iti ospital. Ay Diyos ko, sapay ko matasaan anak karo tinapasamak ka ni papang. Ikararag taday-tay ti Diyos apok. Sapay ko ma, tamalasatan ni papang mo tinapasamak ken ko ana. Bagtadakan manang. Grabe ka diti kasasaad ni papang. Apay anak ka ICU ading. Saan pa'y ngamin ang nagring manipod impanda dito ospital manang? Saan mo ta mabalinti sumrag dito ICU? Madama ang maobserbaran ni papang. Sa dino ti ayan ni Tita Sandra. Nagawid manang. Mapan ka no agala kadagiti kasapulan ni papang. Naatake ka no ni papang. Kasatimbaga kanyak ni Tita Sandra apaman ang nagsarita da iti doktor. Ay Diyos ko. Sapay ko matamalasatan ni papang tipan nakaatakin Sapay ko ma, Diyos ko. Kumusta ngay ni papang mo apok? Sumaysaya at mo tanti kasasaad na lola. Saan na nakas idi addapay lang di ICU? Ay, agyaman na kiti Diyos. Sumagmamano alawasan ti kaadda ti amayo iti ospital. Sapay kumatagimbagan. Kuma, lola. Ngam adupay ti maaramid kan kwa na. Nang runa, ta saanen anormal di pan nagnana. Ta na-paralyze si kakudwa apasit ti bagina. Ano sampay lang arun ti mapanagbantay di ospital apok. Nang runa no adda serak ni manang mo iti trabaho. Kasapulan mo't nga agtrabaho para kadagiti kasapulan dito ibalay. Ken para iti panagadal mo. Nang runa kat saanan ang makaitad ni papang iyong manipod na ospital. Okay lang lola. Siya kung timapan tong galawan klasik. Tapno adda kadwa di tangtangdanan ni Tita Sandra nga agbantay kan ni papang iti ospital. Apay apok, sumsumbruklat ka din ni Sandra iti trabaho na. Saan ang naglangan? Saan lola? Tada ka nung madjitang tangdanan na. Iso ka nun ti makaamukan ni papang. Kastaya. Ay, kaasimot ni papang iyo. Nuday di mamangyo day ta. Nalabit adi na pa'y kayat apanawan apulos ni papang iyo. Sabali day di mamang lola. Sabali mo't ni Tita Sandra. Hanggang sana bali, tada tayo mo't ang mga ipatpatag-unay kan ni papang. Itangay parik na tayo ti kinapatag na kada tayo. Kumusta ni papang ading ko? Pasensya ka na. Saan akong anak kadaga sa di ospital idi kalman. Ado nga mintiin ring Pasko di opisina. Sumaysaya at matanti ka sa saad na manang. Iso na lang ta talaga ang marigatan ni aggunay. Gapoy ti pan nakaparalisa ti kagudwa pa sa ti bagina. Kan marigatan niya agsao. Kaasimat ni papang. Ni Tita Sandra ngay. Imbaga mo ti tangtangdanan ng agbantay. Aman mano ka no amapan iti ospital. Umawawag lata ka nun. Tapno maamuan na ti kasasaad ni papang. Kasta ka di? Among manang. Tunggal lada ka di ospital.
Makitkitak ti kinaragsak ni papang. Pasarayat dadagiti kundaway nga aglulwa. Posible nga ayayin na ti bagina. Taamo na asa na tartaripatun ti asawa na. Daitarod mo ti babalawak ka ni Tita Sandra. Amo na matakas ti kasasaad ni papang. Ngam kayat na pa iti aggastos ngagbayad iti caregiver ang mga sikaso ka ni papang. Bayam taramatin na ti kwarta ni papang manang. Total, nagbannugan mo't ni papang dayjay. Ngam tirigat na. Saan na pulos ang ma-enjoy ni papang tinagrigatan na. Gapoy tinapasamak kan kwa na. Pagmamaayan na, ninto Tita Sandra ti agnumar iti amin. Awan mabalinta manang, taasawa kat nga rod ni papang. Adakarbangan na iti amin anay pundar ni papang. Lola, mabalin ka nun nga agawid ni papang ko na ti doktor na. Dito'y balayan nga agpaimbag. Nay, adyat kayat mo asawan dito'y balay nga agpaimbag, apok. Kinasarita nak ngamin ni Tita Sandra, Lola. Numabalin ka no, dito'y pala nga iawid ni papang. May mayat ka no dito'y taado tayo amang taripato ken kuana. Apay, isungay nga asawa ni papang yaw. Rumbang laang nga iso ti magtaripato iti asawa na. Agtrab-trabaho ka no amin, Lola. Kat no agtuloy ka no a caregiver ti mga iwan. Nagastos ka no unay. Anya nga iti insungbat mo, apok. Saan akon anak i-argue ken kwa na, Lola? Pinanunot ko laangan ti kasasaad ni papang. Kaasi laang ni papang. No ipilit ko nga iyawid na. Ngam di namot mataripato. Ay, anyan. Kaasimot ni papangyaw. Itatakas ta ti kasasaad na. Paiyawid nandito'y. Ngam idi saan pa'y nagsakit. Dandadi di na pa'y palubusan as sumarungkar dito'y. Bayan yun, Lola. Tinapatag. Maiparik na tayo kan ni papangada tayo amang ipatpatag kan kwa na. Kat di tayo baybayan, anyaman ti mapasamak. Ay, naimbaglaangan ta nagsaya at kayo nga anak, apok. Itilikodan ti amin ang nagkurkurangan ti amayo kada kayo. Saan kayo ang nagimulay ti sakit tinakam? Kat madadaan kayo latta ang mga klulo iti amayo. Kaya't milaan nga iparik na tinalaos apan ang ipatagmikan kwa na, Lola. Nga aging ga iti maudi nga angas na. Saan mi pulos abaybayan? Ingay, manumot na sa rungkaran ni Sandra ni papangyo. Di na pa'y umay asikaswan mat. Day tati babalawag, Lola. Iso ti asawa. Rumbang ko mga umay na latamat asikaswan. Oray dito na pinagawid. Ngamarig na yung basura na matan ni papang dito'y. Kaslaawan patagkan ko na ti amayo. Pudnon sakat ti mapampanunot ko, apok. Nga, anya, Lola? Ati kwarta laang ti amayo tinapatagkan kwa na. Ha? Di ka makita. Adi pa'y pulos tumulong iti gastos ti amayo. Ni dyan amin ti aggas-gastos. Ultimo ti tangdan ti mangal alalay iti amayo. Tunggal mairwar di taparaangan. Kan ag-therapy tapno baka pagnamanan. Bayan nun, Lola. Kaskino na nga roda ni Manang Jen. Awan na nyaman na kan kuha na ti kwarta. Basta makitkita na akanayon ang mataripato iti naimbag ni papang. Umdas ka no dayta namang punat si amin abannog kan sakripisyo na. Nagasat ti amayo, takas kada kayo tinagbalin nga anak na. Iso asika, ram, apok.
Agadal ka na imbag apok. Tapno matulungam tumutan ni manang mo. Takakaasimot. Wan lola, ikarik, agadala ka na imbag. Diyak sayangan dagiti sakripisyo ni manang Jen para kada tayo a pamilya na. Nang runa unay kan ni papang. Ikarik day ta, lola. Aging gaita, agpapaimbag pailaang ni papang dito'y balay manang Emmy. Adaday din na minsan akinasaritak ni Tita Sandra, ngam nariknak akaslaawanan pakibyangan na iti amak. Kayat ko kumaasidiran manang, ngam impagpagapuklaangan kan ni papang. Tinapatag ita, kat adda iti dan namin ni papang, kat makitkita mi alablabanan na ti kasasaad na. Kan adda determinasyon na nga agimbag, tapno agsubli iti normal ti kasasaad na. Makaamudan tumutan nga agsarita iti asawa na, apaman adumteng dayta ka nito. Daytoy ti padas ko manang, kat sapay ko mata nakaibati iti adal kadagiti naayat amang tartarabay iti YouTube channel yo. Toy pagayam mo, Jen. Pagayam ko a Jen, pudno ang nakaibati iti adal ti pakasaritaam, nang runa dagiti kastamot ti sasaaden da iti biyag. Amo ka nasakit para kada kayo ti makitkita yo ang mapaspasamak ita iti amayo. Nang runa unay ti pakpakita ti may kadwa nga asawa na. Ngam dayawon kayo nga agkabsat, gapu iti pakpakita yo a kinapatag kada kayo ti amayo. Amok nga uray saan nga agsasao ti amayo. Adda pa nagbabawi iti kaunggan na, gapu kadagiti nagkurkurangan na kada kayo. Sapay kuma tagtultuloy asumaya at ti kasasaad ti amayo, tapno agsublin iti normal ti amin. Kat kastay na ko namon, makaamudan tumutten nga agsarita iti asawa na. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biyag ita, kat naa daw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Juanita, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Sakbay ti amin, kayat ko kumapay ti agkidaw iti dispensa, no jakon inlanad ti address ko. Tatiga po naman ang sensitibo ngamin ti innak isalaysay. Nasukatakmet amin ang anagan ang naaramat iti surat ko. Iso anawaya kayo latan ang mga ramat. Wano saan, makaamu kayon no panaganan nyo pay laida iti sabali. Siyak ni Juanita manang, maysa kadagiti naesem nga agdengdengeg, kadagiti ipatpatangatang yo apakasaritaan dito YouTube channel yo. Sipod na kangegak iti pakasaritaan nga umarngi iti sitwasyon a mapaspasarak. Ad-addan a nagbalinak nga interesado a dumngeg iti YouTube channel yo. Kat adda pa yan dagiti gundaway a makariknaak iti suron no awan ti baro nga upload yo. Ngam amok agagangay laeng matday taariknak. Takadaw yan akasta tirik na ti tao a mapaay no adda padpadaanan na. Talo ti anak may ti asawak manang,
Kat kadakwada, nilani nga inaunalaang tinabaalan mi apagadalan, gapu itirigat tibiyag. Ken isu ti makita anasaet nga agadal. Jak ibagbaga nga awan asem dagiti addi na nga agadal. Ngem naragragsak da tumulong nga aggamulo iti daga. Rugyak man nga rod ti agsalaysay manang. Palubusan dak ko ma. Ha, apay ka di anak, sa dino ayat ipapanam. Mapanak iji bagyo, nanang. Anya ti inkaaramidan iji bagyo ngay anak ko. Sapay adayo ijay dito'y probinsya tayo. Nakapasaki ti entrance exam iti may sa para publiko nga universidad iji bagyo, nanang. Anya? Dayta ti agpayso, nanang. Adayo analaklak ti matrikula ijay. Isama sapol ang mapanak iti bagyo. Tabarang no maipagnak nga agbalin a libre ti amin ang masapsapol ko iti dayjay nga universidad. Tapno maituloy ko ti agkuleyo. Kat makaturpusak, nanang. Nanang, saan kayo kumaamaladingitan? Rumbang lang agragsak kayo. Tanukas kasano? Makatulong akton. Tapno maiyaon ko ti pamilya tayo iti rigat. Kinapudno na lani. Maragsakan ak iti dayta na amwak. Gaputan na ipamuspusam ti amin, tapno maituloy mo ti agkolehyo. Jak mat ilibak ang makariknak iti liday. Takas iti nakunakon anak ko. Adayo ti bagyo di ti probinsya tayo. Maikawa ak lakit di, numayadayo ka kada kami. Nanang, apay anak ka rin kapaylaeng. Si kamot gayam, Jojo anak. Apay anak ka rin kapaylaeng. Ala ni nanang, isa ti pagsalsalud-sudak ng pagdamagan nakmat. Ala, tapnawan makunayo. Napanak ngamin iminom iti danom tamawawak, nanang. Da kayo, apay anak ka rin kayo paylaeng. Kun madlawan na unag ti pampanunutin nyo. Pampanunutat nga mintikid daw ni manang mo alani, ama panagadal iji bagyo anak ko. Anya? Ala, kat no nagad tayo iji bagyo, nanang. Day takat nga rudkat. Kasladyak ka bailan amaya dayo kada tayo ni manang mo alani. Nanang? Ngam no panunutak mat, pudno ti kunana apara kada tayo matlaang ti aramidan na. Tano makaadal, dakkal ti maitulong na, tapno makaaon tayo iti kinarigat. Punumot dayta, saan ka din, nanang? Wan, Jojo anak. Pampanunutak paylaeng amaya dayo kada tayo ni manang mo. Umapayon tinakaro aliday kanyak. Iso adinak sarungkaran tituglap. Nanang, panunutan tayo lata na para kada tayo aramidan ni manang lani. Sana rin bangagpuyat kayo, tamang ano dadako sa mapagtungyo. Isa pang nga asiyo, nanang. Maturog kayo kumantap na makainan na kayon. Adahal naman tirabi Maturog kayon, nanang. Saan ang nakaturog ni nana, ading? Kasla, manang. Ngamin, itay parbangon ang nakaputak manan. Kalpasan ti panagsarita may dirabi. Awan pa lang ni nanang itay dana. Ay. Amok ka napatagkan ka ti makadal, manang lani. Takayat na kami ang matulungan. Saan ka di? Wan, Jojo. Talaga aday tati kang ronana panggap ko.
Nukas day mo ti mapaspasamak ka ni nanang. Anya nga rin tirumbang aramidak. At kami matakat kadwa ni nanang ditoy. Isungawan nga rin tirumbang nga pagdanagam kan kuana, manang. Agyaman akan ka ading ko. Kas adingak, amok ama pang namnamaan ka. Katuan mat manang lani. Kada tayong magkakabsat, sikat ti kasiriban. Isungarda kayat mo ti makaadal. Iso kasaritan manan ni nanang. Mamati akayot nagnandi pa malubos kan bendisyon na kan ka para itarapaap mo, manang. O sige ading, kasta ti aramidak. Kat ulitak tagyaman kan ka. Talaga ka di asigurado kan itipanggap mo, anak. Nanang, talaga kayat ko ti makaadal. Tapno matulungan kayo ang makaaon iti kinarigat. Maasyanak mat namin ang kadagiti kakabsat ko. Itinaganos nga idadda. Kinay kayat dan ti tumulong nga aggamuloy ti daga. Tapno ada pagbiag tayo. Anak. Iso pa nga asiyo ko mananang. Sandak ko maalapdan. Palubusan dak ko maamang tunoy iti arapaap ko. Tapno matulungan kayo mat. Sana bali nanang. Takid dawak iti kaaruba tayo nga ada cellphone na. Ano mabalin? Kanayon nga umawagak. Wano agteksak kadakwada. Tapno makontak kayo. Umanugot da nga ta? Nasaya at damot nanang. Iso pa nagkunak kat umanugot da. Iso sapay la ko matapalubusan dakon. Iti kasta, marugyakon dagiti naskan nga ramidak. Kat saan na kamaladaw iti umadanin nga enrollment. Gaputa talaga mat anasaya at tipanggap ti anak ko anilani, pinalubusak nga rod manang Emmy. Impaay ko ti pamindisyon ko kankwana, karaman tinamnama, amaiyaon na kami iti rigat, iti kanito ang makaturpos iti adal na. Iti umuna tawon nila ni iti kolehyo, masansan paymet nga agipatulod iti mensahe iti cellphone ti kaaruba mi, nga isulaeng ti pakaawatan mi iti damag maipapankan kuana. Saan man nga umdas para kada kami, adagiti laeng mensahe na ti mauawat mi, ingka gumaan mi tinakontento, tapno laeng mailiwliwag mi tinalaos nga iliw mi kankwana. Ngam idiaddan iti may kadwa atukad iti kolehyo ni Lani, manmanon ang makaawat kami iti mensahe manipod kankwana. Dandani saan matan nga agaw-awid iti probinsya mi, gaputa adu kano ti as-asikaswan na iti pagadalan. Iti na minsan na panagawid na manang, nasa unang adakim mapangan na agrupo ang makatultulong kano iti dakkel iti panagadal na. Isumetladay di kanito ti panagpakada na asaan ang makaawid iti sumarono a bakasyon taadda kano immersion da. Ngamday di meten tinangrugyan tinapalaos a panagdandanag ko, tamanipod idi saan kamin ang nakaawat iti mensahe manipod kankwana. Kat saan matan anagaw awid apulos ni Lani. Nakalidliday ka manan, nanang. Di nakmat siguro mababalaw, Jojo anak. Amumat no anya ti makagapo. Ni manang Lani? Awanan ti sabali anak ko. Sumagmamanon abulan nga awan apulos ti damag anaawat tayo may papan iti kabsat mo. Saan tayo nga ampuno anyan tinapasamak kan kuana?
Saan tayo nga amuno anyan ti kasasaad na? Ay, jakman matamo ka ni Manang Lani. Di na langatan na panunot nga datayo dito a pamilya ng agdandanag kang kuana? Day tangarod kat anak ko. Iso adinak mo't siguro mababalaw no kanayon amalmalday kan madandanaganak. Day tuyon ti pagdandanagak idi payla ang anak ko. Day tuy ti makagapuno apay nga agdua-dua ak idi amang palubos iti kabsat mo. Nanang, panagkunak, awan ti daka sa napasamak ka ni Manang. Siguro, adala na panan na. Di mat ko nanay dinaw di alagawid nga da immersion da iti grupo aking mapangan na. Wan, ngamrumbang ko maapakaamuan na tayo no kumustan ti kasasaad na. Ngam saan mo't ngamin anak ko. Katkas ina, talaga amadanagan ak para kanimanang mo alani. Ayan nga minan ni Manang mo. Jakmat amo Aisha, awan nga mindamag mi kan kuana. Napalalumot ni Manang mo. Ano ti kaya't masawan? Agasam ta di na kayon malagip. Ay, Di na kumakagura ha. ni, saan? Apay kumakagura ka ngay? Gaboy iti ibagpagak. Agayim ta Aisha. Sana rin nga gumurakan ka. Nang runak at pudnumot ti bagbagam. Jojo, Isa di kagdanag, di kanto kagura apulos. Ikarik day ta. Mabitlaang umayon. Nanang, didak ka din may lasin? Lani, sika ka di agpaiso anak ko. Siyak karod nanang, ni Lani. Siyak da ito'y. Oh, ay na, Lani anak ko. Anak ko. Nanang, uwan gayam nanang, ada ka kadwak. Ne, uwan gagpaiso. Kaaduan mo't kat lalaki. Sino da? Imbagak na nanang, kakadwak ida. Kat ni Danilo, timay sa kadakwada, kayan ayat ko. Anya, kunak man no agad adal ka anak ko. Apay ngayon. At ito kasalaysayan nanang. Mabalin ka di nga agpaknipay lang dagiti kakadwak iti solar tayo iti likodan ti balay. Medyo adayo ti dinaliasat mikat. Nabannog kami. Sige anak. Ibagam ka dakwada tamapandapay lang iti likod ti balay. Tada kami mat kadagiti addim. Mangisagana kami iti makan para kada kayo. Agyaman kami una iti indosaryo para kada kami, nana. Awan anyaman na barok. Paspasensyaan nyo lakuman tinabaalan mi nga impasango kada kayo. Sana rin bang agkid daw kayo iti pasensya, nana. Lani, mapanak pa iti ayan dagiti kakadwata. Tapno makapagsarita kayo na imbag ka ni nanang mo. Agyaman nak Danilo. Nana, panawan kayo pa'y. Sige lang barok. Dayjay gayam ti kaayan ayat mo. Wan nanang, sapay lako mata maawat yun ni Danilo. Lani anak, anya ka di tinapasamakan ka. Nalabas inim abulan tinapalabas sakbayan nagpakita ka. Kanada pa'y kakaduam.
Asino da ka di talaga? Dayta ti grupo akim mapangak nanang. NPA kami. Anya, NPA? Diyos ko, anak ko. Amom ka di ti araramidam. Wan nanang, amok. Kat mamati kayo man wano saan. Husto laang ti pangadeng ko akim mapang kadakwada. Anak, kasadun ti panagadal mo. Nagsardeng kan? Wan nanang. Anya kamutin, anak ko. Apay ngay. Pangaasim, anak ko. Suminakan iti grupo akim mapangam. Ituloy mo katiti agadal. Tapno batunoy mo ti arapaap mo. Nakaikadeng ako, nanang. Talaga adya akong agadal. Ituloy ko ti sumurot iti grupo akim mapangak. Tada kami ti mamagbaliw iti bulok a sistema ti gobyerno. Anya? Ti bulok a sistema ti gobyerno ti mangparparigat kadagiti umili, nanang. Kada tayo, isu asipod idi, rigat latan ti adda a mapaspasaran tayo. Anak. So adi yun mabawing pa'y ti pangadang ko, nanang. Ituloy ko tinarugyak akadwak ti grupo akim mapangak. Da kami ti manggibus iti kinagamrod dagiti kapitalista mangparparigat kadagiti umili. Saan kami nga agsardang? Aging gaasaan kami nga agbaligi. Inaramid ko ti amin, tapno makumbinsir ko nila ni nga anak ko, asuminan iti grupo akim mapangan naman ng Emmy. Ngam talaga adya kon nabawing pay ti pangadeng na. Aklonek ariming baw pay ti panagamak ko idi, gaputan adlaw ko nga addaigam dagiti kakadwana. Sipod idin manmanon a makitak ti anak ko, tati kano lugar a nakaibaunan da ket adayo iti probinsyami. Awanen ti sabali pay nga amok a makatulong kanyak idi, no saan ati namarswa. Iso na palalo ti panagkararag ko, asapay lakuma, tatarabayan na nilani nga anak ko. Dua bulan kalpasan tinaudi a panagpakita kada kami nilani, ken panangipudno na kanyak akim mapengen iti makakanigid a grupo, nagawid manen ti anak ko, gapo tamasikog. Inalukoy ko nga agtalinaid ko malangarudan iji balay, ta delikado ti kasasaad na. Nang runa ket pasaray magmagnada kanulaeng iti sadino man apapananda. Kas ididamo, jak manen na alukoy ti anak ko manang. Ngem iti ipapanaw na, impakpakaunanan nga agawid iti balay mi, inton umadanin ti panagpasngay na. Gapo iti nalaos nga asik iti anak ko iti nakitak asasaaden na, may sa abanag ti ingkeddeng ko. Sigurado kayo kaliti dayta, Mrs. Uwan, sir. Ngam ipakaasik ko makada kayo, asan nyo adang ranti anak ko. Mamati ak gamin analilaw laeng dagiti makakanigid a grupo ti anak ko. Iso anak ikapeng kadakwada. Di kagdanag, Mrs. Maawatan ta ka. Tauray da kami. Patsun mimot nga inalilaw dalaeng ti anak yo. Agyamanak, sir. Kaya napag-isula una iti asidagyo kada kami.
At ang aminan programa ti gobyerno tayo para kadagiti kas iti anak yo. At mamati ka mapagnumaran natin sa programa ti gobyerno. Ne, Mrs. Apay ngagsangit kayo matan. Ada kadidakas anay bagak? Awan, sir. Awan. Ngamaam kaklaan nga ang mga nudakdakas ti mapasamak iti anak ko. Iti panagkid daw ko iti tulong ka na kayo. Mrs. Siya kundi mangibagbaga. Tiya si Dagyo kada kami ti kasayaatan awagas tapno matulungan tayo ti anak yo. Ngam kasanon, sir. Inton madanon ti kundaway nga agawid ije balay mitapno agpasngay. Ang mga noda mapasamak nga enkwentro. Katadada ka sa mapasamak kan ko, ana. Kana mga numayraman kami pa ikadagiti daddo mga anak ko. Agtalag kayo kanyak, Mrs. Agtalag kayo kada kami. Protektaran da kayo. Kastamutan ti si bubukal a pamilyayo. Karamanan nila ni nga anak yo. No bilang manada mapasama ka enkwentro, saan kayo aman ano? Gaputa itapay laeng. Planuan min na naimbag no kasano ti rumbeng ang maaramid. Tapno awan na pulos ti biyag amay buwis. Day tati ikarik kada kayo. Sapay la kuma, tagtalag kayo kada kami. Nanang, apay di kayo makaid na. Anya ka diti mapaspasamak kada kayo. Jojo anak, dimtang aminan ti kanito pagdandanagak. Nanang? Kabulanan ni manang mo alani. Katitian niya man ako. Mrs. Masapol amay baknimin dagiti kakadwayo diti balayo. Da kayo lang ti masapol nga agbati ditoy. Ha? Apay, sir. Padadwa tawa na siputan dagiti kakadwaming adday ti masungad ti lugaryo. Masikog ti maysa. Patsya kadayjayan ti anak yo. Sir. Ni Manang Lani? Mrs. Balong, agtalag kayo kada kami. Masapol ang matungpal no anya ti plano tapno maliklikan ti anyaman na dakas ang mapasamag. Sige, sir. Jojo anak, sumurot kayo iti kabsat mo kadagiti kakadwa ni sir. Kasano kayo, Nanang? Anak. Da kami ti makamoy ti inam, Barok. Di kagdanag, ikarikan ka. Awan ti dakas ang mapasamag kan kuana. Danilo, kumusta ti aklawlaw? Nauli maklani. Mamati ak nga awan ti nakasipot kadata. No kasta, agdiretsotan iti balay mi? Rumbang lang, tapno makainanakan. Amo ka na banog kan, gapot adayo ti dinalya sa tangay may ditoy. Wan nga rod, umay ka nga rodan, agdiretsotan iti balay mi. Kaya't mo asawan, dua kayo lang ka ni Danilo nga imay dito eh. Wananang, narigat ngamin no nangikuyog kami pa iti kakadwami. Ang mga no dakdakas ti mapasamak, ta sigurado ang nakadkadlaw no adu kami. Anak ko. Apaman ang makainan na ni Danilo, pumanong matla ang nanang. Sapay lako ma, tamaawatan nyo. Dagiti kakabsat ko nga hinanang. Oh, apay akas lalaklaat kayo'y timbaga. Ipatandak! Saan ka tiliwan? Anya ti mapaspasamak ka ni... Sumurot kayo kada kami, Lani.
Sino ka? May isa nga opisyal ti militar. Sumurot ka kada kami. Awanan ti maaramidam tatengilan dagiti taok ti kadwa. Anya ti kaya kasawan da ito'y nanang? Anya! Kawanan na. Inyo sa rungkaran nila ni Mrs. Kabayatan ti kaadana iti kustudya mi. Nang runak at dandan iti panaganak na. Diyak pa'y kabaalan, sir. Nakitak tinalaos aguran na kanyak. Idi kinambagyo iday di balay. Amo ka nasakit tinakam na kanyak. Normal lang dahi ta, Mrs. Nga maapama na may pasidong dahi ti programa ti gobyerno. Patsyak ngagbaliw ti paniriganda iti biyag. Sir. Kasi tinapagtulagan tayo iti imasidag kakada kami. Pagparangan tayo asimuko ti anak iyo kastamatan ti kayan ayat na. Iti kasta, mapagnumaran da tinapinta sa programa ti gobyerno. Kasano nagtalinaad anatangken ti pangadeng da nga ilaban da ti patsanda akilo nga ideolohiya. No, kadagitoy. Mamatya ka talaga kasta ti mapasamak. Ngam kabayatan ti pan na kay proseso ti amin, kan kabayatan ang maamamuan da dagiti benepisyo ang mapagnumaranda. Mamatya ka mawaknitan ti nakulaapan na panunot da, kat agbalinto na naornos ti amin. Ay, sapay ko mga rod, sir. Tadyak kayat nga agtalinaad akaguranak ti anak ko. Magnamnama kayo, Mrs. Kang runaan ti amin, kumararag kayo iti na marswa. Patsyak nga agbalinto na naanayas ti amin. Nanang, ada kami. Kadwami tapo ko yo. Agmano ak nanang. Agmano ak nanang. Kasyan na kayo ti Diyos, anak ko. Come on, baby. Bless ka ni Lola. Nay, yasidag namat nga agpaison timuging na iti imak. Sinaruan mi kanila ning agmano, nanang. Ay, oo na yan. Ay, kasyan na ka ti Diyos, apo. Anyangay nanang. Di na kami kadipastraken. Huwag nagpay sa nanang. Ay, huwag gaya man niya. Mala, sobra kayo anak ko. Umay kayo. Pakawanandak, no trinaydor kayo idi anak ko. Pakawanandak ko ma. Nanang, di yun panunutan day jay. Kan may sa? Sana pa ng traidor day di nga inaramid yo. Wan nga rod nanang. Mismon ani Danilo tinangibagay ti dayta. Tiawag ijay nanang, kat nalausa pa nang ipatag. Panang ipatag ti ina para iti anak na. Tanusaan nyo nga inaramid ti kasjay. Nalabit niya aging gaita.
Adda kami pa ilang iti kabakiran, wano iti walwalang awan direksyon ti biyag mi. Danilo. Pudno timbaga ni Danilo, nanang. Da kayo tinagbalin adalan. Tapno mapagnumaran mi, tinapintas a programa ti gobyerno para kadagiti kaskada kami anaiwawa. Isa rumbang lapagyamanan da kayo, nanang. Tano diyo inaramid ti rumbang. Saan kami kung mga agbibiyag itay tinaulimak? Ay, agyaman ak tamaawatan da kanak ko. Agyaman ak unay. Da kami ti rumbang agyaman kada kayo, nanang. Ket sapay la ko ma. Tapat ganya da iti akit dawag ita kada kayo. Nanya da ita, Danilo. Panggap ko nga ikalay sa anak yo. Sapay la ko matayat nagyo ti pamalubos ken pamindisyon nyo, nanang. Wan nga rod, nanang. Masapol mi ti pamalubos ken panang tarabay mo kada kami. Sapay la ko mata di na kami lapdan, nanang. Idida mo, akinid daw mo ti pamalubos ko. Nakaro ti panagduado ak anak ko. Tagayam, adadakas sa pagtungpalam. Ngem ita, awan apulos ti panagamak amariknak. Iso asige, itad ko ti pamalubos ken pamindisyon ko para itinaragsak a buklen nyo a pamilya. Itilaksid ti pananggura kanyak ni Lani, idinagkidawak iti tulong kadagiti militar, a nakaigapuan ti panakakamagdakan ni Danilo, nasursurunak a pinakawan manang Emmy. Tasigun kadakwada nga agasawa, no jak imasidag idi kadagiti militar, saan da kumamot nga agbibiyag iti naragsak ken naulimak ita. Malaksid iti dayta, matultulungan na kami payan ni Lani, gapo tanapaduras da nga agasawa ti basit a negosyo, anang ibautan da iti naawat da agatad, manipod iti gobyerno. Pagyamanak matunay ti opisyal ti militar a nagkamangak, gapo ta malaksid a natungpal na ti Karina, nga awan ti dakes a mapasamak iti uray asino a miyembro ti pamilyak, dakkel ti naitulong na, tapno mawaknitan ti panunot da Danilo kan Lani, kang runaan na, dakkel tinaitulong na tapno mapagnumaranda tinapintas a programa ti gobyerno. Daytoy ti pakasaritaak manang, toy pagayam mo, Juanita. Juanita ang pagayam ko, nalaos mo tiragsak ko, amang imimdeng iti pakasaritaam, kabayatan ti panang bukal mi, nang runakat naragsak tinagbalin nga ending na. Pudno unay tinakunayo ang mapagnumaran ti programa ti gobyerno para kadagiti na anlilaw anawaknitan ti kapanunutan da ket agsublidan iti sidong ti gobyerno. Alakastan pagayam ko katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo iti programa tayo. Dagiti tugod iti dana ti biyak.